Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zie 12 tingkum kum 2024 rimai hechu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hechu gu Zeme mangka pau gai makbe suage i hezi kena ne Zeme mangka pau mak tabe zane i hela tebeitew ra ge nang dibe ziegene pau lak ta de lei kacheube haimena suage chitau gai zai haimena je kelunbe ki gai de lei. Zai namai hechu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze North East Assam State Dima Hasao District North Cachar Hills Autonomous Council NCHAC gu naikum tingkum kum 2024 keriekeu tat tibe hezi 8 mai ge anui ne vote to gai zai vote kiam gaibe gu perachi ze namai tingnai mikpui ge vote che ra lu ze anui haimena suage perachi ze lia gai tai gu de lei. Zai namai tingnai mikpui ge vote ra rabe ziegene anui hezieme runne mak ze meram kelo kelo gene Dima Hasao gene pesuitewme zai pesuitewme runne mak ze vote rabe ge ngkeu gai neime ramme ne Haflong kelo ge zai Haflong town ge ze wangkeu chang gai lu ze lamui de lei. Chi gai nei zai ngau gai neime ramme ne zai chirun mak ze anui kelo kelo gene wangbe runne mak ze policeme ramme zai Assam policeme ramme du security kanangbe ziegene mina kekieme Haflong town ge ze wangchang gai lu ze lamui zai namai tingnai mikpui ge vote ze kelo ne ze ra gu de lei. Chibe ziegene vote kelo ze rabe sai sui ze anui ziemmename ramme lei ze perachi zai pe gu result ze nzai gum gu meibe ze chi gai nei kelo ze lamui de lei. Zai chirun mak ze naikum tingkum kum 2024 NCHAC election kantabe ge ze anui Zeme gu Demlai area gene, Hangrum area gene, zai Laisong area gene kantabe ge ze chaugume ne dui gu meibe anui hezieme ramme lei ze me gu saibe churangge heguime du misuangga ze lamui de lei. Naikum tingkum kum 2024 NCHAC gu election kantabe ge ze anui hezieme candidate misuangga ze pat zai mina kekieme ne candidate ze pat de lei. Zai candidate pe peruage du Nzebak area ge naikum tingkum kum 2024 gu election ge dui ra nnum gaibe zai mina kekieme ne kaheguibe zane anui pau Ramgalungbe independent lam gene kantabe peu benai a anui pau Namrangzieme BJP lam gene kantabe peu azang kena ruage mi hangkat tu kelang ra ning zai chirun mak ze Laisong constituency zai Laisong area ge du tingtie gene BJP gu ticket tei lu ze BJP gu ticket ngau kakedaibe peu anui pau Sri Podaming Riame EM benai a anui pau Peramding Zieme azang kena ruage Laisong area ge bamme mina hangkat tu kelang ra ning zai Hangrum area ge Ponam Solakbe Neume benai a BJP gu ticket teibe peu Sri Nawa Daime azang kena ruage mina hangkat kelang ra ning ze bambe ze namai tingnai mikpui ge perachi zai pe gu result ze kelo ne ze anui haimena suage liapat gu de lei. Chibe ziegene anui Haflong ge ngkeu chang mak ze bam leu se du anui perachi zai pe gu result ze ndai gu mei chi gai neibe hanggene i aibe gu news channel Zeme mangka ge ze kai gai dai gu lei kacheube ze chitau gai de lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge Manipur State gene tatchu ze Mumbai riak kachangbe Bharat Jodo Nyay Yatra pat rabe hanggene Manipur State gu governmentme du ze Congress Partyme ramme ne permission ze kie de lei ze kacheu de lei. Zai Congress Partyme ramme ne permission kiebe ze Congress Partyme du ze pei nchi gai kane leu se du aize penui Bharat Jodo Nyay Yatra patbe hige penui chai ge ziemmena aipau pau bam mak ra zai chirun mak ze pe gu rezie du ze follow tew ra hangge du rang gai de lei. Pelam zane chuna North East Manipur State ge ze hezat kena ngki menai Kukime kakge ze tesi i mak zai penui kakge kakeleube ze saukeu mak ze keleu ndua zai pe kakge kakeleube ze pat ze bammibe ziegene chibe ramme ze nting ra hangge du rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei gu Congress Party gu leader tew ze bamme peu Shri Rahul Gandhi naikum tingkum kum 2024 keriekeu zie 14 mai dezaine Manipur State gene Bharat Jodo Nyay Yatra ze patchu ze aize Mumbai riak kachangbe tatchang gu lei ze kacheu de lei. Haryana State Gurugram ge keriekeu zie 2 mai ge Divya Pahuja kacheube pui du ze pe kangpeu zai pe gu boyfriend ne pe gu hotel zai pe gu restaurant gene Divya Pahuja kacheube pui du ze tewchat lu ze pa keringbe je gadibe chang chuna riak kachangbe du Divya Pahuja gu kechaipum ze peu lak zai ngau mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai Haryana policeme ne Divya Pahuja kangpeu du zane nimna zai chirun mak ze petai ge tâtewbe kau mina hangna pelane mina hangchum du ze nimna kane leu se du mina hangna du ze nim lak zai peu lak ze bambe ziegene Haryana policeme ne chi hangna ndaime tat kai di mei penai bam rang rang mang ge kechak rangkâng chang ringeu pei gu lei be penui ne tua hi ze du kai gai de lei. Zai chunage chipzangpeu kena du peu lak ze bambe ziegene Divya Pahuja kacheube pui kechaipum ze peu lak ze ramui de lei ze sa lei. Zai Divya Pahuja kacheube pui du tewchat lube châng pa kechaipum tei kambaipeu kena hangge Divya Pahuja kangpeu tew ze bambe peu ne kechak rangkâng lak kereu lak kereu ze hangna hangge pei gai ku lei ze kacheu de lei. Zai chizangpeu kena kechak rangkâng lak kereu lak kereu tei lu ze Divya Pahuja gu kechaipum ze ndaime kai gai ni mei zai penai ze du ndaime pa kai di mei kacheube ze chunage mi du chî mak zai chuna ria kechangbe du penai du ze peupat lak ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai mena kekieme ne nnum gai ba zene penai Indiaram kedei sau lu ze hela country du pak di ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge centre governmentme ne Lok Sabha gene hit and run lam ge bill du ze pass tewpat gai lube chang dadege, Indiaram kedei ge gari kedi kedime kakrem ramme penui lung i mak ze protest tew ze bam de lei. Zai chibe kakge centre governmentme ne protest tew ta di ze penui hangge zai penui gu hangge rezie kachibe teleu gaibe du ze kai mak kai gu lei ze rang gaibe chang dadege penui hit and run lam ge ze penui protest tew ta di de lei. Kane leuse du chunage hit and run lam ge penui ze protest tewpat dai ze lamui lei ze kacheu de lei. Hit and run lam ge chunage Bihar, Haryana zai Madhya Pradesh ge ze chunage gari kedi kedime kakrem ramme penui lungwang chang mak ze penui ze protest ze tewchu kakadai de lei ze sa lei. Pelam zane centre government ne rang gaibe kuâ ze gari kedi kedime kakrem ramme ze nnum tew mak de lei ze kacheu de lei. Tingtie ge centre governmentme ne rezie kachibe teleu gaibe ze hit and run gene midongga tewmau tewsuibe gene du tewmau la leu zaine du kechak rangkâng lak kereu nzu gu zai chirun mak ze kebangki ge du bam ra, bang rabe gu rezie ze kai gaibe bechâng dadege penui lungwang chang mak ge protest tew ze be ze chuna ria kechangbe du azangme governmentme ku du nnum tew ra ge du tewti ta di ze penui lungwang chang mak ze protest ze tewchu dai ze lamui lei ze sa lei. Indiaram kedei ge coronavirus herarit kesiabe lam ge nzimai kunta kangkai medai lungki gene coronavirus herarit gene kachibe pa kakedaibe haî seruk ze mengeume coronavirus herarit gene kachibe nîmpat kedai de lei ze cheu zai mina hang medaime coronavirus nra gene nra lu ze penui keringbe ze ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai coronavirus herarit ze tingtie gu case wangbe riâ ze nzimai tingnai mipui kane wangchang mak zai active case ze du kecheinane cham bi lei ze sa lei. Indiaram kedei ge hingeu hia hiabe ge hiatchi kesang zai pebaran chika kesangbe peu Neeraj Chopra kacheube peu du ze Indian of the Year kantabe lam gene pechu ze ngau de lei ze kacheu de lei. Zai Neeraj Chopra ne Indian of the Year pechu award gumme zai chirun mak ze pechu ketu hi ngaube lu pa ne sa ze Indiaram kedei mang ge pa medal ze duiwang bam nei zai duiwang bam ra hangge tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze business category gene du Indian of the Year ze naikum tingkum kum changna ze ngkai medai kum ge Dinesh Kara kacheube peu du ze State Bank gu zai chirun mak ze business category lam gene Dinesh Kara du ze award ze zai aize Indian of the Year ze ngau lei ze sa lei. Namai keriekeu zie kereu ze kena tingkum kum changna ze ngkai medai rimai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui ga ra de lei. Ningnui haimena ze kelum de lei.